Niisiis, alustame. Et vabandame väikeste tehniliste viperuste pärast, aga kuumal päeval kuumad teemad. Ja meie järgmine paneel ongi sõja ja kuriteod, kuidas jõuda õigluseni. Teema, mis on otse loomulikult meid eriti just selle aasta 24. veebruarist kõrgendatud tähelepanu all hoidnud. Teema, mis on meid ka, ütleme ausalt, oma eksplitsiitsuses ja vulgaarsuses ja banaalsuses ka tülgastanud. Aga kahjuks mingil määral ka võib-olla meid ka tuimemaks muutnud. Et võrreldes sellega, mida me nägime märtsis, mida aprillis, siis need emotsioonid võib-olla lahtuvad, kui me juba näeme neid samu kuritegusid, samu tegusid, mis on toime pandud kuskil juba mais, juunis, juulis ja miks mitte ka augustis. Ja sellepärast ongi see, et seda ei saa lubada. Et tegemist on väga tõsiste teemadega, väga tõsiste kuritegudega. Ja selleks, et üldsegi arutada ja mõista, et millest me täna räägime, siis olengi palunud, et meil on kolm väga head eksperti täna kohal siin. Esiteks Rene Värk Tartu Ülikoolist, Taavi Pern prokuratuurist ja Liina Lumiste, kes on samaaegselt Tartu Ülikooli doktorant ja ka saadetud Haagi eksperdina töötama. Ja me täna võtame läbi sellised teemad esialgu, et millest me üldse räägime. Et me peame korraks ka oma mõiste ja sellise kontseptsiooni ruumi selgeks saama, et mis on üldsegi sõja kuriteod, kus nad kirjas on, millistel puhkudel neid siis täide viiakse, kuidas tagatakse ka seda, et relvajõud neid täide ei vii. Sest ma väidan ka seda, et mida me oleme näinud Ukrainas just Vene Föderatsiooni vägede poolt täide viiduna, et see ei ole normaalsus. Et tavapäraselt ikkagi erinevad riikide relvajõud töötavad väga selgelt selle nimel, et just mitte sõja kuritegusid läbi viia. Ja ma esmalt annaksingi sõna Reneele. Reneel on väga hea taust rääkida nii teoorias kui ka praktikast, sest ta on sellises ideaalses kohas, et kus ta Tartu Ülikoolist teab ka seda asja, õpetab seda sama valdkonda, aga on ka kaitseväes ja kaitseväakadeemias nii-öelda kaasa löönud, olnud Malis ka kaasas sõjalisel operatsioonil, käinud Ukrainas ka ukrainlasi koolitamas. Ja ma Renelt alustaks küsiksingi, et äkki teed meile kiire sissejuhatuse, et mis asja üldsegi on see humanitaarõigus, sõjaõigus, millised on need kuriteod, millest me täna ka räägime, kuidas tagatakse siis erinevate relvajõudude poolt, et neid täide ei viida ja kuidas siis on need vastutused määratud, et kus me siis nende üle kohut ka mõistame. Ja ma usungi, et sa võiksid ka oma sellist praktilist kogemus siin avada, et mida sa oled näinud, et kuidas siis ikkagi koolitatakse relvajõude ja millised on need erisused, ma ei tea, võrreldes Mali relvajõude ja võrreldes ka Ukraina relvajõude ja ka Eesti. Ja aitäh, Erki. Ma arvan, et enamik teist on kuulnud sellist tuntud ütlust, et sõjas ja armastuses on kõik lubatud. Nüüd õigusinimesena ma pean ütlema seda, et juriidiliselt on see ebakorrektne väide. Sellepärast tegelikult sõjas ei ole kõik lubatud. Et juba sajandeid on rahvad ja riigid kehtestanud sõjapidamise reegleid. Ehk öeldakse, et sõjas ei või kõike teha. Ei tohi kasutada kõiki relvi, ei tohi rünnata kõiki isikuid või kõiki objekte. Ja ka selline taktika, see on piiratud. Ja seda reeglite kogumikku nimetatakse tänapäeva rahvusvaheliseks humanitaarõiguseks, militaarmaailmaks relvakonflikti õiguseks, aga võime seda nimetada ka lihtsalt sõjapidamise reegliteks. Nende reeglite eesmärk ei ole sõda vältida, vaid muuta sõjapidamine nii humaanseks, kui see on võimalik. See võib kõlada kummaliselt, et sõda ja humaanne, aga seda me püüame saavutada. Ja noh, ajaloost tulevad kõik siuksed lihtsad näited välja, et ütleme, kui inimesed põgenesid kirikusse, siis seda kirikut ei rünnatud ja kirikus peituvaid inimesi ei tapetud näiteks. Aga tänapäeval neid reeglid on muidugi palju rohkem ja väga tuntud lepingud, kust need reeglid tulevad, on Genfi konventsioonid. No võt. Ja võib-olla neli siukest lihtsat põhimõtet,
mis võtavad kokku need reeglid. Esiteks on sõjaline vajadus. Ehk et me tõdeme seda, et teatud tingimustes on vaja kasutada relvajõudusid, on vaja kasutada sõjalist jõudu selleks, et lüüa vastase sõjalist võimekust. Ehk et kui Eesti kaitsevägi kasutab jõudu vastase relvajõudude vastu, siis see on okei. Teine põhimõte on humaansus. Ehk et ei tohi rünnata neid isikuid, neid objekte, millel puudub puutumus sõjategevusega. Kõige lihtsamalt öeldes, ärge rünnake siviilisikuid, ärge rünnake siviilobjekte. Kolmas põhimõte on vahetegemise põhimõte. Ehk et relvajõud peavad kogu aeg oma tegevuses otsustama, kas mingi isik on siviilisik või kombatant, kas mingi objekt on siviilobjekt või sõjaline sihtmärk. Sest rünnata tohib otse ainult kombatante ja sõjalisi sihtmärke. Ja neljas on proportsionaalsus, mida võib ka nimetada mõõdukuseks. Ehk et ärge põhjustage rohkem kahju, kui tegelikult on vaja. Leidke selline hea balans. Ehk et sõda ei ole see koht, kus nüüd ennast välja elada ja teha seda, mida muidu teha ei tohiks. Nii et igasugune sõjategevus on oma olemused tegelikult piiratud. Nüüd kuidas saavutada seda, et nendes reeglites kinni peetakse? Siis riigid on võtnud endale kohustuse neid reeglid õpetada võimalikult laialt. Mitte ainult relvajõududele, vaid ka siviilmaailmas. No näiteks Tartu Ülikoolis on eraldi õppeaine, kus me räägime sõjapidamisreeglitest. Aga eraldi on riikidel kohustus neid sõjapidamisreeglid õpetada relvajõududele. Ja seda tehaksegi nii, et ütleme sõjaakadeemiates õpetatakse tulevastele ohvitseridele, neid allohvitseridele ja ka loomulikult kõik võimalikel õppustel need on kaasatud. Ja noh, ütleme näiteks, kui ma aasta aega Malis teenisin ÜRO rahuvalve jõududes, siis minu ülesanne oli iga kuu käia ja õpetada igat meie allüksust nende reeglite sisust, viia läbi praktilisi ülesandeid. Ja see riigi kohus. Ja tegelikult ei tohiks olla seda, nagu Erki ütles, et me näeme sellised õõvastavaid pilte. Tegelikult ka Venema relvajõudude liikmed peaksid neid reeglid teadma. Kas nad neid teavad või miks nad neid eiravad, see on juba eraldi lugu ja sellest me räägime hiljem pikemalt. Nüüd sõjas kehtivate reeglite rikkumisel pannakse toime erinevaid rahvusvahelisi kuritegusid. No võiks öelda, et vanemad on sõjakuriteod, ehk need ongi nende sõjapidamise reeglite rikkumised. Ütleme näiteks, kui üks sõdur teadlikult ründab siviilisikud, siis see on sõjakuritegu. Aga ajapikku on lisandunud ka teisi rahvusvahelisi kuritegusid ja ma võib-olla kiirelt annan ülevaate ja siis kolleegid saavad juba täpsustada detaile. Meil on ka olemas inimsuse vastased kuriteod. Me räägime olukordades, kus toimub süstemaatiline või massiline rünnak siviilelanikkonna vastu. Ehk et on mingisugune lihtsustele öeldes plaan rünnata just nimelt siviilelanikkonda. No miski, mida me tegelikult näeme täna Ukrainas üsna mitmes kohas. Siis on olemas genotsiidi kuritegu, millel on üsna müstiline või müütiline hõng juures. Et väga tihti on kuulda, et kõik, mis on hirmus, on kohe genotsiidi kuritegu. Aga tegelikult genotsiidi kuritegu on üks hästi spetsiifiline, hästi kitsas kuritegu, kus me valime välja teatud inimgrupid tulenevalt nende kodakondsusest, rassist, usust ja me otsustame need grupid siit maamuna pealt hävitada. Noh, nii-öelda lihtsustatult öeldes, et seda on nimetatud kuritegude kuriteoks, eks ole, rahva mõrvaks. Ja kõige hilisem lisandus on agressiooni kuritegu, mis siis tähendab seda, et meil on võimalik karistada inimesi, kes plaanivad, päästavad valla ja peavad agressiivset sõda.
Aga see on ka jälle niisugune omapärane kuritegu, et seda saavad toime panna ainult poliitilised sõjalised juhid. Ehk et inimesed, kelle võimuses on seda sõda planeerida, valla päästa ja pidada. Et üks lihtne sõdur agressiooni kuritegu toime ei pane. Ja nüüd nende kuritegudega peavad tegelikult tegelema kõik. Ehk esmane ootus on see, et riigid ise võtavad need isikud vastutusele, aga alati riigid seda ei taha või nad ei suuda. Noh, puudub poliitiline tahe või ütleme, kui ongi kodusõja olukord, siis ametivõimud lihtsalt ei suuda seda teha. Ja siis tulevad mängu rahvusvahelised kohtud tribunalid ja nendest meile ka siin selle paneeli jooksul räägitakse. Et võib-olla see oleks selline sissejuhatusena kõik. Aitäh, Rene. Taavi, ma annaksin sulle teatepulga üle, et käiks korra üle selle, et just seal, kus Rene lõpetas, et kuidas siis ikkagi käib nende kuritegude menetlemine ja nende üle õiguse mõistmine. Et ka selles võtmes, et kui ikkagi on ju kuritegu, siis peab olema karistus ja eks kohus seda lõpuks määrab. Aga prokuratuur on see, kes sellega tegeleb. Et ma mõtlen ka selles võtmes, et kui sa mõtleksid ennast nüüd nii-öelda oma Ukraina kolleegide saabastes, et kuidas siis üldse menetleda selliseid juhtumeid, kuivõrd erinevad on siis nad tavakuritegudest, et kas seal on mingisugust erisust või mitte. Ja äkki avada ka seda, et mis on võib-olla Eesti praktika olnud siis sõjakuritegude ja inimesevastaste kuritegude nii-öelda menetlemisel. Tervist. Vabandust, mikrofon nüüd töötab. Kui ma selle küsimusele väga lihtsalt vastaksin, siis ma võiksin öelda, et sõjakuritegude menetlemine ei erine mitte mingil moel tavaliste kuritegude menetlemisest. Me järgime samu menetlusreegleid, mida tavaliste kuritegude menetlemisel. Me kogume tõendeid nii nagu igasuguste muude kuritegude menetlemisel ja esitame süüdistuse nagu muude kuritegude puhul ja saadame kriminaalasjad kohtusse. Aga kui me nüüd räägime tegelikust olukorrast, siis selline sõjakuritegude menetlemine, nagu ka praegu Ukraina näitel on näha, on väga keerukas. Just selles mõttes, et kui meil toime pannakse kuritegu näiteks siin Eesti riigis, siis me räägime ühest üksikust juhtumist, me räägime sündmuskohast, mis on tõenäoliselt säilinud, me räägime tunnistajatest, me räägime kannatanutest. Et Ukrainas sellises kestvas sõja olukorras ei säili sündmuskohad, tõendite kogumine nendelt sündmuskohtadelt ei ole võimalik sellisel viisil nagu tavaliselt. Need inimesed, kes võib-olla seda kuritegu pealt nägid on halvamal juhul hukkunud, paremal juhul riigis põgenenud, sõitnud laiali mööda Euroopat. Need inimesed, kes kuritegudest kahtlustatavad on, et võib-olla viibivad veel Ukraina territooriumil, võib-olla on Ukraina territooriumilt juba lahkunud. Et juba see muudab sellised menetlused väga keerukaks. Kui me räägime sõjakuritegudest endis, siis tegelikult on ju need sõjakuriteod, mis seal rahvusvahelises humanitaarõiguses siis keelustatud on ja karistatavad on. Et eks nad on üks jada üksik kuritegudest. Et kui me räägime näiteks siviilobjekti ründamisest, siis me räägime ju teost, mis on toime pandud sõja olukorras, aga selle teo tagajärg on ju sarnane sellega, mis võiks juhtuda igapäevaselt, et on põlenud või hävinenud maja, hävinenud sõiduk, vigastatud, tapetud inimene, vangistatud võitleja, piinatud inimene. Aga sõjakuritegude menetlemise muudab keerukaks just see, et need toimuvad massiliselt, need toimuvad reaalajas, ja nende menetlemine peab toimuma väga vähese, väikese arvu inimeste poolt. Ma ei saa öelda, et Ukraina sõda on Eestile tekitanud esmakordse olukorra, kus me peame siis tegelema sõjakuritegude küsimusega ja siis rahvusvahelise sõjaõiguse küsimustega. Et tegelikult meie menetlusseadustik, mille pinnalt siis Eesti prokuratuur tegutseb, sätestab juba ammu selle, et sõjakuritegusid menetleb sõjaväe politsei. Seega me oleme ette näinud täpselt sellise võimaluse, mida Rene kirjeldas, et meie enda kaitseväes teenivad sõdurid siis võivad saada kahtlustatavaks mõnes kuriteos. Me oleme loonud selle menetlusvõimekuse juba ammu. Me oleme koolitanud prokuröre selles, mis on sellised teod, mis on karistatavad. Me oleme koolitanud sõjaväe politseid selles.
et sellised teod on karistatavad. Aga praegu selle aasta veebruarist alates oleme me siis uudses olukorras, et me peame aitama teist riiki, peame aitama tegudega, mis ei ole toime pandud mitte siin. Ja me peame aitama neid kuritegusid tõendada distantsilt ja tõendeid koguda distantsilt siis sellisel moel, et need pusletükid, mis iga kuriteo kohta käivad, on pilutatud laiali mööda Euroopat. Et see on väga lühikene vastus minu poolt küsimusele. No sellega varsti ka jätkame. Aga tooks ka rahvusvahelise kriminaalõiguse nüüd mängu, et... Liina, sina oled seda valdkonda pikalt uurinud, see on sulle südamelähedane, kuigi elu on sind viinud ka Riigikantselei ja küberkaitsekeskuse juurde sealt nii-öelda kriminaalõiguse lätetest eemale, siis nüüd oled sa justkui nagu tagasi. Ja me teame seda, et Ukraina on ka pöördunud siis Haagi rahvusvahelise kriminaalkohta poole, et just erinevaid kuritegusid ka anda Haagi nii-öelda üle. Et võib-olla avaksid siis seda, et kuidas üldsegi käib rahvusvahelis kriminaalõiguses selline nii-öelda riigipoolse jurisdiktsiooni üleandmine teatud tegude puhul. Millistel puhkudel seda saab teha? Kas see tähendab, et kõik asjad lähevad siis Ukrainast nüüd lõpuks sinna või et kuhu me selle joone tõmbame? Ja kuidas üldse see õiguse mõistmine ja see menetlus, kriminaalmenetlus käib sellises rahvusvahelises kriminaalõiguse ja kriminaalkohta poole pealt? Nii palju küsimusi korraga. Tere kõigile siis minu poolt ka. Ja kohe enne kui ma üldse midagi rääkima hakkan, siis kohustuslik selline piirang või disclaimer ka, et kõik minu sõnad ja ütlemised ja mõtted siin kohal on minu isiklikud ja ei ole seostatavad ühegi asutusega, millega ma muidu seotud olen. Ja ei vasta siis küsimustele, mis puudutavad rahvusvahelises kriminaalkohtus käimas olevaid uurimisi. Aga nüüd ma alustan natukene kaugemalt, et siis on, mis asjas rahvusvaheline kriminaalõigus, kui selline üldse võrreldes selle siseriikliku kriminaalõigusega on, viitel lihtsalt tagasi sellele, millest Rene rääkis, et need ongi need kuriteod, mis on nii-öelda puudutavad siis kogu selle rahvusvahelise kogukonna julgeolekut ja rahu. Ehk siis need kuriteod, millest Rene rääkis, ehk siis inimsuse vastased kuriteod, sõjakuriteod, genotsid, agressioon, isenesest seal all käsitletakse mõningaid kuritegusid või on ajalooliselt käsitletud veel. Mingi kaja tuli vahepeal. Aga praegusel hetkel, kui me räägime siis nendest tribunaalidest, mis toimetavad, siis nende fookuses on just need neli. Nüüd nendest rahvusvahelisest tribunaalidest, jah, põhiline, millele ma ka hiljem nagu keskendun rohkem, ongi siis rahvusvaheline kriminaalkohus, aga lihtsalt taustamõttes on ju, kus see valdkond üldse alguse sai ja mida kõik tegelikult enam vähem teadvad, Nürnberg. Suures osas tegelikult rahvusvaheline kriminaalõigus on hakanud Nürnbergi tribunaalist alates arenema, sealt see sellise õige alguse sai ja sealt väga palju põhimõtted ka nii-öelda välja kasvama hakkasid. Nürnbergi tribunaali kohta muidugi on omajagu kriitikat on ju ajalooliselt, kui vaadata, et seda siiti peale nimetatakse nii-öelda võitjate õiguseks, sest et see pandi mingite riikide poolt kokku ühe teatud gruppi üle kohtu mõistmiseks, on ju, eks selle mandaadi üle nagu tagantjärgi on õigusajaloolised oma jaabu arutanud, on ju. Ja noh, rääkimata ka sellest, et õigusliku poole pealt, et selle statuut ei olnud just ideaalne, seal oli oma jaabu lünkasid, on ju, eks seda nüüd on selle aasta kümnete jooksul üritatud nii-öelda ületada. Ja mida me oleme näinud, tegelikult viimas ütleme siukse 30 aasta jooksul, enne kui me jõudsime siis selle rahvusvahelise kriminaalkohtuni, mis on siis selline permanentne, alaline, on tegelikult rahvusvaheline kogukond näinud ka omaga selliseid eritribunaale, mis ongi mingi konkreetse sündmuse jaoks ja siis natukene sellise erineva nii-öelda asutamispõhimõtetega, et noh, paljud on kuulnud siin Jugoslaavia tribunaalist kindlasti ja samamoodi Rwanda tribunaalist, mis oligi noh, konkreetselt nendes piirkondades siis aset leidnud sellist noh, ühel juhul genotsiidi, teisel puhul laiemalt siis sellise laiaulatusega süütegude puhul on ju, mis asutati üroodsusega, julgeoleku nõukogu otsusega, et see on üks variant, kuidas on neid tribunale nagu algatatud. Samas on toimetavad tegelikult ka sellised hübriidtribunaalid, on ju, mis on näiteks kohaliku riigi ja ÜRO koostöös, on ju, kui on näiteks
siis Kambodža erikohus siis põhimõtteliselt või selline erikambri kohtu juures on ju, kes tegelevad siis tegelikult päris mitukümmend aastat vanade süütegudega on ju, mis põhimõtteliselt leidsid aset siin 70-tel on ju. On samamoodi praegu tegelikult üsnagi uus asi, on Kosovo eritribunal, mis samuti, mis on siis selline koostöövariant Euroopa Liidu Kosovo vahel on ju, et mis ei ole see, et kuskilt keegi paneb lihtsalt püsti ja ütleb, et me tuleme nüüd mõistame teie üle kohut, vaid on tegelikult siis mingi riigiga omas koostöös nii-öelda algatatud on ju. Et eks sealt seda rahvusvahelist kriminaalõigust kui sellist nagu edasi järjest arendatakse, aga siis selline suur samm tegelikult selles arengus edasi oligi siis rahvusvaheline kriminaalkohus, milleni jõuti nii-öelda Rooma statuut on selle siis alusleping, mis võeti vastu 1998. aastal, mille alusel siis rahvusvaheline kriminaalkohus tegutseb. Tegutsema hakkas ta 2002. aastast. Okay. Väike ajalutund on ju. Ja menetlebki siis kõiki süütegusi, mis pärast seda on alles nagu toime pannud. Nüüd kui minna nüüd siis spetsiifilisele vähemalt selle rahvusvahelise kriminaalkohtu liikmesriike on 123. Et kui ma mainisin, et see on lepingu põhine, siis näiteks miks ta erinebki ka sellest, ütleme, Jugoslaavia või Randa tribunalist on see, et ei ole see, et Üro Julgeoleku nõukogu lihtsalt asutas selle, või tegemist on lepingu põhise organisatsiooniga. Et siin on mingid riigid on otsustanud, et jah, võt sellele lepingu me kirjutame alle, selle statuudi me ratifitseerime ja oleme nõus sellega, et meie üle selle kohtu jurisdiktsioon ja meie kodanike üle siis tegelikult kehtib. Et selle koha pealt ta nagu natuke teistest on erinev. See on, no, kui meil ilmem arutelus, see võib osutada ka oluliseks. Ja kelle üle siis jurisdiktsioon kehtib? Nagu ütlesin, on süüteod, mis on toime pandud nende liikmesriikide territooriumil või siis liikmesriikide kodanike poolt. Mis tähendabki, et ilmtingimata iga riigini see jurisdiktsioon ei ulatu ja ilmtingimata iga riigi ka kodanikule see jurisdiktsioon ei ulatu. Sest et noh, siin tuleb ka meeles pidada nagu seda, et rahvusvaheline kriminaalkohus, ma kasutan lühendatult siis ICC, see inglisekeelsed terminid natukene. Ma nii kui nii ajan ühel hetkel sassi, nii ma ütlen lihtsalt ICC, see on kõigil selge. Et tuleb nagu meeles pidada ka seda, et tegemist on, noh, ta on rahvusvaheline organisatsioon, millel on küll oma nii-öelda see, siis on kohus ja on see prokuratuuri ametkond, kes tegeleb siis nende süütegude uurimisega, aga samas, noh, sellel ei ole oma sellist politseijõudu või ta ei toimata selles mõttes päris samamoodi, nagu on meil siseriiklikus õiguskorras, nagu prokuratuur, et rahvusvaheline kriminaalkohus ei saa selles mõttes ka sisse minna lihtsalt ühte riiki, et võt nüüd me hakkame kõik uurima, lööme jalakoguse lahti ja kogume kõik tõendi, mida me tahame. Et tegelikult seal toimub, ongi üsna suur piirang või selline oluline erinevus ongi see, et väga oluline on see koostöö, mida tegelikult Taavi ka ainult, et kui mainis siis nii selle kohtu kui selle, ütleme siis asukoha riigi, kui siis ka tegelikult teiste riikidega, kõikide liikmesriikidel, kes on tegelikult selle statuudiga liitunud, on siis koostöökohustus, ehk siis tegelikult aidata kaasa nendele uurimistele. Teatud tingimustega aina. Kui nüüd nendest kuritegudest rääkida, on võibolla ühe asja, mis ma siis nagu välja toon, on ju, et täiendavalt, et ongi konkreetselt neli kuritegu. Genotsiidi puhul ongi see eriline tahtlus, mis on seal oluline, et selle, see spetsiifiline asja, et üks asja on see, et see peab olema jah suure ulatuslik, aga see tahtlus on see, mille pärast tihti peale, noh, võib öelda, et tegelikult avalikus diskursuses kasutatakse see terminit, noh, meelevaldselt just selle pärast, et kaotatakse ära see mõiste seal, et seal peab olema see tahtlus konkreetselt see mingi teatud inimgrupp maa pealt, noh, kas osaliselt või täielikult ära hävitada, ainu. Ja nii pea kui seda tahtlust ei ole, siis tõenäoliselt ei ole tegemist genotsiidi kui selle spetsiifilise tegevusega. Mis ei tähenda seda, et see oleks kuidagi konkreetne süütegu oleks kuidagi vähem tähtis või vähem oluline, tõenäoliselt on lihtsalt see, et see kvalifitseerub siis, noh, ütleme, kui see on rahuaja kontekstis, ehk siis ilmasõjalise konfliktite toime pandud, siis see võib olla tegemist siis inimsuse vastaste kuritegudega. Kui see on sõjal, siis noh, võibki kvalifitseeruda sõjakuritegudeks, on ju, seal tuleb ka see inimesuse vastaste kuritegude ja sõjakuritegude vahe, et inimesuse vastased võivad toimuda ka ilma selle sõjalise konfliktita. Sõjakuritegude puhul on see eeldus, et sul peab olema kas siis siseriiklik või siis rahvusvaheline relvakonflikt seal taustal. Ja nagu see kuritegude uurimisest, mis ma eel oskaks lisada, seda mainis on see koostöö osa, on ju,
kus nagu see keerukus tuleb võib-olla , mida vahepeal unustatakse , et noh , meil on iseenesest tohutult palju infot ju liigub . me igal pool näeme , noh , ükskõik mis , kus maailmas toimub , see info liigub mõne hetkega teisele poole maakera piltide , videote , postituste kujul , Twitter , Facebook , you name it . samas on see , et selleks , et tegelikult kedagi kriminaalvastutusele võtta , tuleb ju iga tegu siduda ikkagi konkreetse toimepanijaga . ja sealt edasi , mis siis nagu rahvusvahelist kriminaalkohut puudutab , on veel see , et rahvusvaheline kriminaalkohus ei tegele sugugi nagu iga üksiku , noh , näiteks sõja kontekstis iga üksiku sõduri tegevusega , vaid rahvusvaheline kriminaalkohus keskendub siis nendele kõige raskematele tegevustele ja võtab vastutusele siis nii-öelda kõige vastutavamad . ehk siis eeldus mõnes mõttes ongi see jällegi , et ütleme , riik , kus mingisugused süüteod aset leiavad , saab tegelikult hakkama sellega , et näiteks need madalama astme kurjategijad ise vastutusele võtta , aga need , kes on kõige vastutavamad , kes planeerivad , kes annavad käsu , kes kujundavad poliitika , et siis nendega nagu tegeleks siis kriminaalkohus . aga selle eeldus on ka muidugi see , et see liikmesriik , kus siis ütleme , see rahvusvaheline kriminaalkohus hakkab toimetama , et siin tegelikult siis jah , Renele jutus käis ka korraks läbi , on ju , et ta on ise tegelikult , kas ei ole võimeline seda tegema ja ütleb ausalt ära , et jah , vot meie riigi praegune näiteks justiitssüsteem ei pea vastu või on nii tükkideks lagunenud , et meil on vaja abi , palun tulge , menetlege ise neid asju . või on see , et ta ütleb , et me ei kavatsegi siis neid süütegusid menetleda , mis võib olla näiteks tegelikult täiesti olukord , et kui on , ütleme , siseriiklikud konflikt , mis on tihtipeale sellise erinevate poliitiliste jõudude vahel tekkinud , on ju , siis ühel hetkel lihtsalt tollel hetkel riiki nii-öelda valitsev või seda vedav siis jõud ütleb , et ei , me , mis süüteod , millest te räägite , see kõik oli legitiimne tegevus . või siis on see , et tehakse selliseid näidiskohtumõistmisi , ehk siis justkui peame kohut , sest kriminaalkohus põhimõtteliselt kehtib siis põhimõte , et sama süüteo üle mitu korda kohut ei mõisteta . Ja sama asi on siis ka rahvusvahelise kriminaalkohtu üle , et juhul kui selle süüteo üle juba on tegelikult kohut mõistetud , siis nagu justkui ei tohiks seda enam uuesti kohtu alla võtta . Aga see võib tekitada olukorra , kus siis justkui tehakse mingisugune kohtupidamine , aga tegelikult see ei ole sisuline , see ei ole siis selline tõsimeelne kohtupidamine , ehk siis karistus on kas noh , olematu või marginaalne , on ju , mis on nagu selline viis mingeid , ütleme , mingite liikumiste juhte näiteks nii-öelda kaistagi siis selle rahvusvahelise menetluse eest , on ju . et see eeldab ka siis seda , et riik on noh , siis kas öelnud , et me ei ole võimelised või me ei kavatsegi seda , on ju , teha . et see on see hetk ja selle on siis , eesti keeles on ta vist täiendavuse põhimõte , jah , complementarity inglise keeles on ju , et täiendavuse põhimõte , et ICC astub mängu alles mingil teatud astmel , on ju . Jah , ma arvan , et praegu sissejuhatuseks aitab küll . aitäh . ega me siin praegu tegelemegi justkui siukse väga tihke ja keerulise sibula koorimisega , et mille keskmes on lõpuks ikkagi see ohver ja iga selle kihiga , mida me nüüd siin nagu üha rohkem üritame mõista , aga olgem ausad , et noh , me tegeleme inimlikult väga keeruliste ja raskete küsimustega , et noh , seda inimlikku dimensiooni ei tasu kunagi ära unustada . ja ma teeks võib-olla mõned raamistavad küsimused veel ja siis juba annaks nii-öelda põrandale ja nii-öelda päikesepoistes piinlevale publikule sõna , et mida nemad tahaksid küsida . aga Rene , ma küsiks sinult sellest , võib-olla selles võtmes , et millest me ju räägime , on ikkagi karistamatuse vastu võitlemine , eks ole . et kui on kuritegu , peab olema karistus . Ma arvan , et see , mida me näeme ja oleme juba näinud , on paljude inimeste õigus ja õiglustunnet väga sügavalt riivanud , väga sellisel noh , tõesti hingesopi tasemel . aga tavaliselt ju ikkagi niimoodi ei juhtu . tavaliselt see , kuidas relvajõud ennast ette valmistavad konfliktideks , on ikkagi selline , et me räägime ennetusest ja vastutusest , et
et äkki avaksid nüüd natuke sügavamalt seda , et kuidas sa näed , et Eesti kaitsevägi , kuidas sa näed , et seal Malis kohalikud relvajõud ja kohe ka Ukrainas koolitamas käinud ja mujal , et kuidas see protsess käib just selle ennetuse , teavituse ja teadlikkuse tõstmisega ja siis ka lõppkokkuvõttes vastutusega , et kui midagi tehakse ? no alustuseks võib-olla olgu öeldud , et ei ole ühtegi sõda , kus ei oleks sõjaväepidamise reegleid rikutud . et põhjused on erinevad , alati on inimesi , kes ise lähevad hulluks . aga on ka relvajõudusid , kes suhtuvad oma liikmete väljaõppesse tagasihoidlikult . nii et selles mõttes sõjakuritegusid pannakse toime alati . lihtsalt küsimus on pigem selles hulgas ja selles süsteemsuses . nagu ma ütlesin , kõik riigid on võtnud endale kohustuse vastastikku oma relvajõudusid alati õpetada nendest reeglitest . ja kui nüüd Eestit vaadata , siis asi on selles mõttes lihtne , et Eestis on olemas Kaitseväe Akadeemia ja kõik ohvitserideks õppivad noored saavad seal eraldi ka relvakonfliktiõiguse kursuse . et ma olen ise seda seal ka 8 aastat õpetanud ja üldjoontes tean , et asjad on hästi . ja ka lihtne sõdur , kes läheb aega teenima , saab oma ajateenistuse jooksul selle osakese sõjapidamise reeglitest kätte , mis lihtsale sõdurile vaja on . ja eraldi , kui Eesti üksused lähevad välismissioonidele , siis ka seal nad saavad spetsiifilise väljaõppe , mis on enamasti konkreetse missiooni põhine . ja kuna ma olen ise ka seda aastaid teinud , siis tean , et ka sellega on asjad hästi . nüüd jah , ütleme nii , et oma kogemusest võin ka seda öelda , et see arusaamine või see ootus , mis on Eesti kaitseväes ja mis on ütleme läänemaailma relvajõududes , ei olegi tingimata see , mis on mujal maailmas . et ikkagi Malis teenides , nähes väga erinevate riikide relvajõudusid väga erinevatest piirkondadest maailmas , sa saad aru , et mõnel juhul ikkagi teadmised nendest sõjaväepidamisreeglitest on minimaalsed . ja seetõttu ka neid rikkumisi kahjuks tuleb . no esimene asi on loomulikult see , et on olemas selline asi nagu ülema vastutus . ehk et sõjaväeline organisatsioon on üles ehitatud hierarhiliselt , alati on alluvad ja on ülem . ja ülema üks ülesanne , kohustus on järgida , et tema alluvad täidaksid reegleid , olgu nad siis sõjapidamise reeglid või muud reeglid . ja kui ülem näeb , et reegleid rikutakse , on ülemal kohustus reageerida . noh , ajalugu on näidanud , et kõik ülemad ei reageeri . mõni on lihtsalt passiivne , mõni vaatab hoopiski , et väga äge , et tapate vastase tsiviilisikuid või vägistate vastase naisi . et ongi üks õige asi , et vastasele tuleb kohta ette näidata . ja sellepärast ütleme teise maailmasõja järel hakkas välja kujunema idee ülema vastutusest . ja mõte nüüd selles , et kui ülem ei täida oma rolli selle korra hoidmisel , siis me võtame vastutusele ka selle passiivse ülema  ja alluva rikkumised kanduvad üle sellele ülemale . et kui ma tõin selle näite , et ülem vaatab passiivselt pealt , kuidas tema alluvad tapavad tsiviilisikuid , vägistavad naisi , siis me esitame ka sellele ülemale tegelikult lihtsustatult öeldes karistuse tsiviilisikute tapmise eest või siis näiteks naiste vägistamise eest . ehk et me paneme seda survet peale , et tuleb jälgida  et süsteemis reegleid austatakse . ja loomulikult sealt edasi pöördutakse juba õiguskaitseorganite poole ja tuleb mängu prokuratuur , kohus ja kõik muud tegelased . ma lähekski sellest kohe siis Taavi juurde , et
sa natuke mainisid seda rahvusvahelist koostööd, mida on praegu tulnud kindlasti rohkem kui tavaliselt. Et, aga äkki avad, et kuidas see siis käib? Kuivõrd on see formaalne, informaalne? Et, kuidas käib siis kahe erineva riigi õiguskaitse nii-öelda organite vaheline koostöö? Et, mida te seal teete ja nii palju kui saad rääkida? Ma saan rääkida seda alustuseks, et Euroopa Liidu liikmesriikide vahel on rahvusvaheline koostöö väga tõhus. Kriminaalmenetlustes. Kas või mikrofon töötab? Ma ei saa aru. Natuke suul lähemalt. Et meil on olemas keskne justiitsasutus Euroist, mis koondab kõikide Euroopa Liidu liikmesriikide prokuratuuride esindajaid. Selle keskse asutuse kaudu igasugune infovahetus on väga tõhus, väga kiire. Me saame tõendeid kuritegudele viitavat infot vahetada, kui mitte minutitega, siis tundidega, kui see vajalik on. Eesti prokuratuur on ka rahvusvahelise prokuröride assotsiatsiooni liige. See tähendab seda, et me oleme osaks siis erinevatest koostövõrgustikest, seal hulgas siis ka sõjakuritegudega seotud koostövõrgustikud, genotsiidi koostövõrgustikud. Et vähemalt sellised lähted on meil rahvusvaheliseks koostööks väga head. Mis puudutab rahvusvahelist koostööd ennast, siis jah, koostöö on allutatud teatud reeglitele. Need reeglid tulenevad siis erinevatest rahvusvahelistest kokkulepetest, sellistest konventsioonidest või rahvusvahelistest lepingutest, mida Eesti on ratifitseerinud. Selline reeglistik on olemas meie kriminaalmenetlusseadustikus. Ja need reeglid võimaldavad siis meil tõendeid, infot, mis iganes kriminaalmenetlustega seotud on, vahetada siis kas formaalselt või siis veel parem mitte formaalselt. Et ma saan kinnitada seda, et näiteks praegu ajal, kui me menetleme siis koostöös teiste riikidega Ukraina sõjakuritegusid, oleme me selleks loonud teiste riikidega siis ühisuurimisrühma. Sellega praegu on minu teada liitunud 6 riiki. Ja selle ühise uurimisrühma liikmetena saame me vahetada infot siis uurimisrühma liikmete vahel väga operatiivselt, et online sõnumitena, e-kirjadena me oleme loomas sellist andmebaasi, kuhu siis kaardistatakse kõik võimalikud erinevad kuriteoepisoodid, millega me tegeleme. Et ma näen seda, et praktikas on rahvusvaheline koostöö võimalik läbi viia väga tõhusalt ja väga kiirelt. Et aga kindlasti on olemas ka vastuvidiseid näiteid, et nagu Rene rääkis ja Liina rääkis, siis väga palju sõltub rahvusvahelises koostöös ju sellest, kui koostöövalmid on teised riigid, kellega me seda koostööd tegema peame. Et kindlasti ei saa ju välistada seda, et kui meil on vaja abi mõnest riigist, kes on valmis koostööks väga formaalsetele alustel, siis see koostöö ei toimi sugugi nii hästi nagu siis Euroopa Liidu liikmesriikide vahel. Ma selle küsimuse koostöö altisusest või koostöövalmidusest jätangi pigem publikule, et küllab see küsimus tuleb nagu nii. Aga Liinat, ma küsiks veel viimase küsimuse enne, kui me avame selle arutelu laiemalt siin, et eks nüüd see ootus on olemas, et kriminaalkohtule on Ukraina ka sellise pöördumise teinud, teatavate tegudele on jurisdiktsioon olemas. Kui kaua siis läheb, et sellisest nii-öelda üleandmisest, noh, keskmiselt või mida, mis see praegune praktika on, et jõuda esimese otsuseni? Ütleme niimoodi, et kui vaadata nüüd menetlusi, mis on jõudnud lõpuni ja kohtu otsuseni, siis ütleme niimoodi, et üldine määratlus oleks, et see ikkagi võtab aastaid pigem. Või mitte pigem võid võtabki aine. Et kui vaadata, kui kaugele on jõudnud nagu menetlused, mille osas on mingisugune otsus olemas, siis need menetlused on ikkagi algatatud mitu aastat tagasi enne, kui on jõutud üldse siis kas või esimese aastme otsuseni on ju. Ehk siis see perspektiiv võibolla on, noh, võibki tihti peale tunduda, et jube aeglane, aga siin ongi kõik need tegelikult asjaolud, mis siit on läbi käinud, on ju, et eks need mõjutavad seda kaua see kõik aega võtab. Et noh, raske öelda muidugi seda, et eks see sõltub natukene rahvusvahelise kriminaalkohtu puhul, tuleb nagu silmas ilmselt pidada ka seda, on ju, et
ta sõltub oma liikmesriikidest, tema peamehed selles mõttes on liikmesriigid, mis tähendab, et tema ressursid sõltuvad sellest, kui palju liikmesriigid selles asutusse ka investeerivad ja panustavad. Ainu. Et eks sellest sõltub ka see, kui võimekas see asutus tegelikult oma tegevuses on. Ma ühe kiirere margi nagu ütleks veel korra, mis ma mõtlesin, et kui Rene rääkis siin sellest, et noh, igal pool neid humanitaarõiguse reeglid ilmtingimata alati ei mõisteta täpselt samamoodi. Ja see lihtsalt üks selline üldine nii-öelda mõte, mis mul sellega nagu tekkis, on see, et kui me räägime rahvusvahelisest kriminaalõigusest, siis seal on natuke meeles pidada, et see on selline hübriid kriminaalõigusest ja rahvusvahelisest õigusest, mis võib-olla pisut muudab seda, kuidas me tegelikult sisustame normi, kuidas me otsime tegelikult tõlgendust ja tähendust nendele normidele. Et rahvusvahelised lepingud on tihti peale natukene abstraktsemad või siis nad ei ole nii hästi sisustatud, mis tähendab, et väga palju tuleb otsida lõpuks kohtupraktikas seda sisu, tuleb otsida rahvusvahelisest tavaõigusest ja noh, siseriiklikult me sellist tavaõiguse kontseptsiooni nagu me rahvusvahelises õiguses kasutame, siseriiklikus õiguses me seda niimoodi nagu ei kasuta, nii et selle koha pealt natukene siin tekib ka see erinevus sisse. Plus on nagu noh, oma ette veel see, et rahvusvaheline õigus nagu meie seda nagu tihti peale siin käsitleme, ütleme, et on akadeemikud, kes ütlevad väga julgelt, et see on väga lääne nägu ja üle maailm ilmtingimata seda samamoodi ei mõista. Et seal taustal on selline mõte ka veel. Ma arvan, et see kontekst, kus me praegu oleme, on ju väga selgelt ka see, et kui me ei räägi ka tavalisest nagu ulatusest või skoobist nende juhtumite mõttes, et me ei räägi kümnetest, me ei räägi see sadadest, me juba räägime vaikselt umbes vist üle 10 000 juhtume on seal Ukraina enda poolt avatud erinevate sõjaga seotud kuritegude juhtumeid. Ja kindlasti on ka siin seda, et ühest küljest see maastik muutub, nagu ka Taavi ütles väga selgelt, et väga raske on ju koguda sellises olukorras tõendeid, et kus kogu aeg dünaamiliselt midagi muutub, et ega see paikkond ei jää selliseks, nagu ta oli selle kuriteo sooritamise ajal. Aga teiselt on ka see, et ega see sõda pole meil ka veel lõppenud, et see kõik käib veel vägagi edasi ja ka lähitulevikus ette nähtavalt see sellisena nagu on. Ja eks siin tuleb ka teatavas mõttes seda ootust juhtida, et kui rääkida karistamatuse vastu võitlemisest ja et kuidas üldsegi jõuda otsusteni, kuidas jõuda karistuste määramiseni, siis muidugi esimesed menetlused on ka Ukraina juba läbi viinud, aga noh, see on nii-öelda piisk meres, et mida on veel vaja läbi seal kahlata. Ja kui me räägime puhtalt ka sõja ja kuritegudest, et siis nende üle tõesti see menetlemine käib veel aastaid, kui mitte aastakümneid, et ka see on asi, mida asub meeles pidada, et kui me räägime ka erinevates tribunalidest, nagu näiteks nii Jugoslaavia kui Ruanda, siis rahulikult võib endale mõtteliselt panna selliseks terminiks nii dekaadi kui ka rohkem, et sellega läheb aega ja siia maani on ka Jugoslaavia sõjakuritegude tribunalil selline jääkmehanism, mis veel siis vaatab, et kõik need isikud, kes on kus kuhugi nii-öelda süüdi mõistetud, kannaks tema karistused ka ära. Et sellisena nii-öelda ta on. Aga ma hea meelega annaks nüüd hoopiski võimaluse küsida. Palun härra, mikrofon tõppe. Küsimus. Vot Venemaal üleelmisel aastal olid vastu võetud muudatused, põhiseadused ja Putin võib juhtida Venemaad kuni 2036 aastani. Kas on võimalik suunata Putinit Haagasse näiteks, kui ta veel on Venema president või kõikidele on vaja olla valmis, et Putin sureb varem? No nii, kes võtab? No ma nii palju saan kommenteerida. Seda, kuna Putin sureb, ei tea keegi. Mina see tea. Võibolla on hea tervis, võibolla ei ole. Üldiselt lihtsalt, mis puudutab
Venemaad ja rahvusvahelist kriminaalkohust on see, et Venema sellega liitunud ei ole. Ehk siis põhimõtteliselt Venema puhul kehtib see, et ainult nende isikute üle on reaalselt võimalik kohut mõista, kes tulevad mõne või panevad toime teo siis mõne liikmesriigi territooriumil. Ja noh, riigil kohustust, kes ei ole liikmesriik, kohustust välja anda oma riigi isikuid, kui ka näiteks mingi uurimine algatataks, sellist kohustust otseselt ei ole. Kõige tahab täiendada? Ma täiendan sellega, et Venemaal ei ole isegi võimalus neid inimesi välja anda, sest nende põhiseadus keelab Vene kodanike välja andmise teistele riikidele kriminaalmenetluse läbiviimiseks. Et isegi see võimalus on tegelikult kaotatud. Ma võib-olla lisan siis nii palju, et rahvusvahelistes kohtutes ja tribunaalides on selline põhimõte kaasajal, et isiku ametipositsiooni oma tähtsust. See, kas sa oled riigipea, valitsusjuht, välisminister, tegelikult ei oma tähtsust. Et kõik inimesed on kriminaalkohtupidamise ees võrdsed. Loomulikult siia jääb see nüants, et meil on vaja need inimesed ka reaalselt kohtu ette saada ja see on praktiline probleem. Loomulikult Ukraina kontekstis ei saa välistada seda, et meil on võimalik näidata, et Putin on juhtinud, nõudnud neid kuritegusid ja lõpuks on võimalik meil selle ülema konseptsiooniga jõuda ka Putinini välja. Et see vähemalt teoreetiliselt on võimalik, aga nagu ikka väga paljuski vastutusele võtmise puhul siin Ukraina kontekstis on see, et kuidas me saame kätte need konkreetsed inimesed. Plus sinna juurde siis see, et ideekohaselt ju Venema ei peaks need üldse välja andmagi. Ja lihtsalt refereerides puhtalt õigust, siis rahvusvahelise kriminaalkohtu puhul ei ole siis in absentia, ehk siis isiku süüdistatava kohaloluta kohtu mõistmine lubatud. Aga ma natuke ehitan selle küsimuse peale, et see on väga õige osundus, et mida me siis teha üldsegi saame. Et see küsimus ongi, et mida teha saab ja ka teine sinna otsa on ju see, et agressioonikuritegu. Ja me räägime ikkagi Venema sõjalisest agressioonist Ukraina vastu, siis kes siis on seda agressiooni läbi viinud ja kus siis oleks teoreetiliselt võimalik need üle kohut mõista? No ma arvan, et selles ei ole küsimust, et kas ja kes on agressiooni läbi viinud, et Venema on pannud toima agressiooni Ukraina vastu ja selleks ei ole vaja just mingit imetavapäraseid tõendeid otsida. Aga nii nagu ikka, selle agressiooni kuriteoga on omad raskused, nagu ma ütlesin, agressiooni kuritegu on kõige värskem ja ta on täiendus Rooma statuudile. Aga selle on heaks kiitnud väga vähe riike, 30 plus riiki. Ja selle agressioonikuriteo puhul on veel eraldi öeldud, et seda ei saa kasutada nende riikide vastu, kes seda ise heaks ole kiitnud. Ja ka nende kodanike vastu. Nii et me oleme ikkagi suure lõhkise küna ees tegelikult. Noh, ideena on ju välja pakutud see, et võiks moodustada eraldi tribunali just nimelt selle agressiooni kuriteo ka tegelemiseks. Ideekohaselt ju üks võimalus, aga probleem jääb selles, et kes selle tribunali loob. Mis on selle tribunali legitiimsus? Et kui selle loovad, ütleme, Euroopa riigid, siis mõnes mõttes võib siin tulla sama asi esile, millele Liina juhtus tähelepanu, et öeldakse, et näe võitjate või mingisuguse grupi kättemaksu tribunal ja jälle ajaloos pärast mõtleme, et oli seda siis vaja. Ja noh, ÜRO muidugi sellist tribunali ei loo sarnaselt endise Jugoslaavia ja Ruanda tribunalile, sest et Venema paneb seal julgeoleku nõukogus veto ja sinna see asi jääbki. Nii et taustal ju protsessid käivad, kõike kommenteerida ei saa. Aga ütleme nii, et raske saab see lugu olema. Ja mida on nagu arutatud igasuguste tribunaalide puhul, eri tribunaalide puhul ongi just see, et see peaks olema selles mõttes võimalikult nii-öelda laiapinne
ja ikkagi mingi mandaadiga, just täpselt sellel samal põhjusel, mille Rene viitas. Ja tasub nagu mõelda ka täpselt sellele, et kas see tegelikult muudaks midagi selle suhtes, et kas sellel hüpoteetilisel tribunaalil oleks kuidagi parem ulatus või kas oleks reaalselt, ütleme siis riik, mille üle selline tribunaal või selle riigi kodanikud, mille üle selle tribunaal siis kohut mõistaks, et kas need isikud kuidagi ka see eritribunaal kuidagi kätte saaks paremini kui mõni olemasolev kohus, näiteks alaline rahvusvaheline kriminaalkohus. Natukene, mis on selline sellisest, ütleme, õiguslikust diskursusest, kui kuulata nagu no, akadeemikuid rääkimas, siis vahepeal tundub sellises Lääne- või Kesk-Euroopa riikides ikkagi käivad läbi mõte, et aga äkki režiim vahetub, mille puhul on nagu natuke see, et ma arvan, et selliste otsuste juures ilmselt tuleb arvestada oludega, mis täna valitsevad. Et heale usule või lootustele tuleviku hüpoteetiliste muutuste suhtes võib-olla ei maksa neid otsuseid rajada. Ma märgin võib-olla kaks asja ka, et üks on väga selgelt see, et Ukraina ise on praegu tõesti sellist ettepanekut menetlemas ja läbi hekseldamas, et kas oleks võimalik teha erikohus või eritribunal ja mille oleks ka siis jurisdiktsioon agressiooni kuriteo üle. See arutelu muidugi, mida on nendega peetud, ei vasta ka sellele küsimusele, et kuidas lõpuks need inimesed kätte saada, et see on see kõige raskem küsimus alati. Ja teine, mida võib-olla laiemas sellises välispoliitilises diskursus märkida, on see, et kui kevadel oli peamine välispoliitiline nii-öelda jõupingutus selles suunas, et Venemaad erinevatest rahvusvahelist institutsioonidest ja rahvusest suhtlust isoleerida, et tõsta sellega agressiooni hinda, panna peale sanktsioone ja kõike sellist, siis nüüd on tunda sellest suvest ja seal taga on kõik just need Butša, Irpini, Mariupoli, ükskõik millise linna või linnaosa nimes ütle, et kõik need kuriteod, mis on seal läbi viidud, et need ei saa jääda vastuseta. Küsimus on see, et kuhu see kõik tüürib, et sellele veel väga selgelt visiooni või väljapakutud lahendust ei ole. Küll aga on selge see, et see saab olema järgneva välispoliitilise hooaja üks põhiküsimusi Ukraina konflikti osas ja Venema suunalise poliitika osas. Seda nii Euroopa Liidus kui ka nii-öelda väiksemates sellistes nii-öelda liitlas konfiguratsioonides. Et eks siin võib ka sügis tuua uudiseid, et mida võib-olla soovitakse selle karistamatuse teemaga üle võtta ja karistamatuse vastu võitlemisel, just Venema vastu suunatud karistamatuse vastu võitlemisel saab see fookus olema ka see, et juhul kui millalgi see olukord normaliseerub, siis seal peab olema ka selline dünaamika, et Venema peabki ise ka midagi vastu tegema ja neid isikud süüdi mõisma või neid välja andma, et liikuda edasi ka teises valdkondades välispoliitikas ja rahvusvahelises suhtluses, et see on see, kuhu poole see kõik hakkab tõenäoliselt nüüd sügishooajal tüürima. Aga võtaks veel küsimusi, kellel on soovi. Tervist, Kristjan. Küsimus ongi nagu see eelmise arutelu, mis siin oli nagu jätkuks, et Hiinal on päris suur roll, et kuidas Hiina nagu sellesse kõigesse suhtub, kuna ta tunnustab ainult seda konfliktine, nagu mis Ukrainas toimub, et ajaloost ka ju teada, et ka Venemaa siiamaane ei ütle, et on süüdi nagu küüditamistes ja sellistes asjades. No siin võib-olla kaks küsimust, et kuidas Hiina sellesse kõik nii-öelda mahutub ja teine on see, et kas see, mida me näeme Venemaa relvade poolt läbi viiduna, mis paistab olevat ka üleüldine poliitika, et kas seal on ikkagi meil ajaloost midagi tegemata ja nagu ütleme kas või Nõukogude Liidu kuritegude suhtes? Ma usun, et kindlasti on jäänud midagi tegemata, et eks Venemaa on ju ikkagi olnud see võitjariik. Tema oli Nürnbergis ju seal pool lauda, kus olid kohtunikud ja Venemaa ei ole kunagi tahtnud ju vabandada selle eest, mida ta on valesti teinud.
et kui me vaatame ametlikke teise maailmasõja kaotajariike, siis paljud neist käivad ju iga aasta kusagil vabandamas ja nii edasi, aga Venemaa ei ole ju kunagi midagi valesti teinud ja ta võib-olla ei tunnetagi ka täna, et midagi on valesti. Haareks võib-olla kinni ühe nüansi, mis sa küsimuses ütlesid, et Hiina on öelnud, see on ainult konflikt, eks ole. Ma tahaks ühele asjale tähelepanu juhtida just õiguslikust vaatenurgast, et tänaste reeglite valguses ei ole oluline, kuidas me olukorda nimetame. Et kas me nimetame Ukrainas toimuvad sõjaks, konfliktiks, relvakonfliktiks, relvastud jõu kasutamiseks, rünnakuks, agressiooniks, sellel juriidiliselt ei ole tähtsust. Ma saan aru, et see on poliitiliselt tähtis, see on sümboolne tähtsus, aga tänased rahvusvahelised reeglid ütlevad, et üks riik ei tohi teise riigi vastu relvastud jõudu kasutada. Ja see on nagu fakt, et seda Venemaa tegi alates 24. veebruarist ja see, et Venemaa mängib selle terminoloogiaga öeldes, et meil on siin sõjaline erioperatsioon, see tegelikult ei muuda juriidilisest vaatenurgast mitte midagi. Parimal juhul on see Venemaa sisepoliitiline küsimus, aga rahvusvaheliselt ei oma mitte mingisugust tähtsust. Nii et ärme nendele siltide tähelepanu pööra, me vaatame, mis on Venemaa tegevuse sisu, aga Hiina me jätaks teistele. Taavi ja Vilina, tahate midagi lisada? No, ma ütlekski suures osas nagu just selle nii-öelda kümeon menetluste ja sellise õigusliku protsessi osas ma liiga suurt tähtsust võib-olla kohe nagu ei paneks Hiinale, aga just see poliitilise või samas ongi see, et rahvusvahelise õiguse poliitikat ja õigus nagu liiga palju eristada pikas perspektiivis ei ole ka muidugi mõistlik, et kui vaadatagi nagu lihtsalt pika perspektiiviga, et see, kui Hiina ikkagi mingit teatud hoiakud avaldab, võib mõjutada, kuna tegemist on väga suure mängijaga, võib ikkagi avaldada pikas perspektiivis mõju sellele, kuidas kogu see maastik, ehk siis ütleme, rahvusvahelise kriminaalõiguse maastik nagu kujuneb, kas see näiteks kogub rohkem poolehoidu, ütleme, nende riikide hulgas, kes ei ole täna veel liitunud Rooma statuudiga, või pigem just tekib mingisugune selline pesaheitmine, et mingil hetkel oli olukordi, kus mõned Aafrika riigid ütlesid, et võt, me lähme Rooma statuudist minema, et kas selline näiteks olukord võib kujuneda, kuna Hiina omab oma regioonis väga tugevat mõju, siis selles mõttes tal laias perspektiivis selle valdkonna käekäigule muidugi võib olla oma ette mõju, eriti arvestas, et ega ka Hiinal ei ole Rooma statuudiga ilmtingimata head suhted. No selle Hiina osas mainiksin ka seda, et mis on see ühisosa Vene ja Hiina vahel. Ja väga suur ühisosa on see, et kuidas nad rahvusvahelist õigust üldiselt mõistavad ja sellel lähenevad. Kus nad mõlemad on võtnud sellise positsiooni, et see olemasolev rahvus on õigus, mis meil on. Ükskõik milles valdkonnas, et see on väga lääne keskne. Ehk siis seal on see tõesti, et kus nad üritavad siis ka endale soodsaid või soodsamaid norme välja kaubelda läbi kas siis läbirääkimiste või ka praktika, mida nad siis soovivad läbi viia. Et ega Hiina kindlasti vaatab huviga pealt, et mis siis ka Venemaa suhtes ette võetakse. Et on näha, et see mõtlemine neil on seal väga sellelt olemas, et üritada mõista, et kuhu see kõik tüürib. Ja millised mõjud on siis ka neile. Ja nii ongi. Aga võtame veel küsimusi. Seal tagant ja siis võime kohe siit eest kõvete jälle. Aitäh. Ma võib-olla, vabandama, tõin võib-olla natuke hiljem, ta juba rääkisida sellest, aga minu küsimus on seotud selle Amnesty Internationali paperiga, mis just kui räägib ka väga kummalisi asju, et kuidas seda laadi dokumentid võiksid või paperid võiksid mõjutada nüüd siis selliseid rahvusvahelise uurimise protsesse? Aitäh! Anname selle siia ettepoole ka see mikrofon, võtame järgmise küsimuse ka juba. Üks, üks, üks. Olen Priit. Küsimus selline, et saan ma siis õigesti aru, et see õiguse mõistmine või kohtumõistmine ei ulatu siis ütleme nende
sõjakurjategijateni, ütleme, kes elavad kuskil sügaval Venemaal, on teada, et nad viisid täide sõjakuritegusi ja nüüd ütleme, teenivad raha selle oma tööga siis nii öelda, eks ju. Ja võivad vabalt tulla Euroopasse reisima ja mitte midagi nagu teha ei saa. Ma võtan tagant poolt ja ma sellele kohe vastan, et üks asi on see, et ei saa öelda, et uurimine endani ei ulatu, et alustuseks uurimine käibki selle nimel, et teha kindlaks, kes need isikud tegelikult nende tegude taga on, et mitte ainult siis see, millest ma kohe alguses rääkisin, mitte ainult see, kes nii-öelda selle vahetu teo toime paneb, vaid ka see, kes on siis selle planeerimise või poliitika või käsu taga. Ja noh, tegelikult kui uurimine jõuab selle järelduseni, et jah, võt see isik, ütleme isik X, on tegelikult vastutav selle teo eest, on näiteks selle käsuandja, siis kohtul, rahvusvahelisel kriminaalkohtul on võimalik panna välja siis arrest warrant. Vahistamismäärus. 2 kuud välismäärus juba ei oska. Vahistamismäärus, mis tähendab tegelikult seda, et ikkagi kui see isik jõuab riiki, kes teeb kohtuga koostööd, siis vahistamismäärus on võimalik ellu viia. Ma vastan ka sellele küsimusele siis prokuratuuri vaatenurgast, et kui tegemist on nende kuritegudega, mida saab menetleda Eesti prokuratuur või siis nende riikide prokuratuurid, kes on näiteks selle ühise uurimisrühmaga liitunud, siis tegelikkuses on vähemalt meie õiguse järgi võimalik ka tagaselja menetlus nende inimeste suhtes. Meil on lisaks sellele vahistamismääruse taotlemisele võimalik läbi viia siis tagaselja kohtumenetlus, saavutada süüdimõistev kohtuotsus ja selle kohtuotsuse täitmiseks kuulutada need inimesed terves Euroopa Liidus tagaotsitavaks, nii et neil tegelikult Euroopa Liitu asja ei ole ja nii kui nad Euroopa Liidu liikmesriikidesse saabuvad, nad vahistatakse. Eks siis mõnes mõttes liikmesriikide see kohtumenetlus on nagu kaugemal ulatub või selline paindlikum selle kohalt? Minule jääb vist siis ebameeldiv küsimus Amnesty Internationalist. Kindlasti tuleb aru saada, mis on Amnesty Internationali roll. Nemad ise kirjutasid ka väikse vabanduse sellele raportile juurde, kus nad ütlesid, et nende roll on ainult tunda muret siviilelanikkonna turvalisuse pärast. Ja nemad nagu väga palju muudele asjadele kaasarvatud relvajõudude juhendamisele tähelepanu ei pööra. Nii et nad on selles mõttes, kuidas nüüd öelda, humanistid. Aga relvakonfliktis me peame otsima tasakaalu. Me otsime tasakaalu, nagu ma ütlesin, selle sõjalise vajaduse ja humaansuse vahel. Ehk et ühelt poolt on meil vaja sõda võita, aga teiselt poolt me ei tohiks teha rohkemat kahju, kui selleks on vaja. Nüüd, kui vaadata seda raportit või selle tegelikult sellist eeluudist pigem, siis mulle tundub, et seal on ära toodud palju fakte, kui need on faktid, aga need fakte ei ole pandud konteksti ja neile ei ole antud võib-olla asjakohast õigusliku hinnangut. Et see fakt ise eraldi võetuna võib luua väga vale pildi ja sellepärast on see ebaõnnestunud näide. Seletan võib-olla ühe näitega siis sealt. Seal on öeldud seda, et Ukraina relvajõud on kasutanud koolimaju oma paiknemiskohtadena. No juriidiliselt hakata hindama, siis võib öelda seda, et mitte miski keela relvajõududel võtta kasutusele siviilobjekte, kui see on vajalik riigi kaitseks. Eks ole? See on tegelikult õigus olemas ja kui midagi muud üle jää. Nüüd võiks ju nagu mõelda praeguse olukorra peale. Suvine aeg, koolid on kinni, koolides lapsi ei ole. Tegelikult sõjast alates koolid on üldse kinni olnud ja koolid on tühjal. Ja nüüd on see, et kusagil peab nagu paiknema mingisugusel hetkel. Ja sa ei lähe paiknema samal ajal kellegi elumaija, sa ei lähe paiknema poodi, sa ei lähe paiknema kohaliku omavalitsusse, aga sa näed, et need koolimaid on tühjad ja sul jää muud üle, ma pean kuskil olema. Et see võib olla see kontekst näiteks. Ja kui me selle konteksti paneme, siis see koolimajas paiknemine võib olla ainuke võimalus relvajõududel oma tegevus koordineerida, kuskil oma juhtimispunkti üleval pidada, eks ole.
see on praegu mul lihtsalt spekulatsioon, aga noh, ma püüan anda nendele faktidele mingisugust tähendust. Nii et ei saa paisata lihtsalt eetrisse faktid ja öelda, et aga me nagu edasi ei arutle selle üle, konteksti ei loo sellele. Ja see on halb ja see ka muidugi, nagu on õigesti öeldud, on propaganda mõttes Venemaale soodne asi. Nii et selline ebaõnnestunud asi sellises vormis. Ja kuna te küsisite, kuidas õiguslikult sellisesse dokumenti suhtuda, siis sest minu kui prokuröri vaates on minu töö osaks ikkagi leida tõendeid, mis oleks võimalikult vahetud, kirjeldaksid seda konteksti võimalikult vahetult ja kui mina prokurörina peaksin enda menetlusliku otsuse tegema siis mingisuguse kaudse dokumendi pinnalt, nagu näiteks see raport, mille kohta te küsisite, siis 110% meelist on vahetud tõendeid ja püüan teha kõik võimaliku selleks, et koguda ikkagi algset infot, kuulata üle need inimesed, kes vahetult on seda sündmustikku näinud, kuulata üle need sõdurid, kes on näiteks selles koolimajas olnud ja siis saada pilte ette siis sellest, mis tegelikult juhtus, mitte teha järeldusi siis kellegi teise järelduse pinnalt. Üks üldise kommentaari lihtsalt nende igasuguste raportite, olgu see AI või ICRC või mõne muu üks humanitaarorganisatsiooni poolt, siis mida nad annavad ongi see kontekst, et ütleme rahvusvaheliste kriminaalkuritegude puhul on väga oluline siis poliitika element või policy siis on ju element ja selline üldine kontekst, et need raportid kannavad hästi edasi seda, nad on informatiivsed, nad annavad ülevaate. Aga jah, täpselt tegelikult nagu avitles, et iga kriminaalmenetlus peab ikkagi tuginema mingile tõendile, kus on võimalik selgeks teha see, et kust see tõend, või et millele mingi väide tugineb, kus see tõend on tegelikult tekkinud, mis on tema nii-öelda see omanike rida, et kas see on ikkagi usaldusväärne või mitte, kas ta päriselt tõendab seda, mis meile tundub, et ta tõendab. Et eks see on nagu selline universaalne kriminaalmenetluse juures ikkagi, et need raportid on kasulikud, eriti algusfaasides just selle konteksti, siis selle poliitika kujundamise mõistes, et näha nagu, mis see muster on. Et see on lihtsalt abivahend selle koha pealt. Ja selles rollis nad ikkagi nad täidavad oma kohta. Tolle Amnesty, tolle isegi raport on tegelikult lihtsalt pressi teada, et mingisugune raport on tulemas. Aga on näha, et organisatsioonis endas sees ka on see ikka paraja segaduse üles kütnud ja väga mitmed nii harupealikud kui ka töötajad on siis lahkunud Amnesty töölehelt. Et see ka näitab seda, et inimesed ka hääletavad seal sees jalgadega sellise hinnangu vastu, mis siis seal anti. Ja mis puudutab siis seda küsimust, et mis siis üldsegi saab, et kas Venemaas saab üks suur vangla selles mõttes, et sa ei saa seda välja reisida. Eks kindlasti see saab olema üks strateegiline eesmärk, et nii palju kui võimalik, et kehtiks siis need nii-öelda väljaandmis- ja vaistamismäärused üle ilma, et kui keegi sealt Venemaalt endal jala välja paneb ja siis ta kohe ka leiab Rootsi kardinad nii-öelda lühidalt öeldes. Ja teiselt loob see strateegilise küsimuse ka Venemaale endale, et kas see on see tulevik, nagu kuhu me nagu tahame minna, et kas see on see tulevik, et kus me suudame ennast hoida, aga nagu üks küsija juba ütles, et Putin 2030 plus, eks ole, et võibolla on see selline maailm, aga meie asja on siis tegutseda selle nimel, et keegi sealt välja enda jala pistab, et siis ta ka kuskil ikkagi maandub kohtu ees. Ja minu tead on ka näiteid see, kus Ukraina enda eriteenistud on näiteks okupeeritud aladelt ikkagi selliseid isikud, keda nad süüdistada tahavad, siis erinevate erioperatsioonidega ära toon. Eks Adolf Eichmanni püüdmise katsed on täna päeval ka veel ause ees, mulle tundub. Aga veel küsimusi. Täpselt mul selle kaamera taha, aga saadki mikrofoni sinna. Räägitakse ju nendest sõjakuritegudest, kui pommitatakse siviilelanikonda, elamurajoone, haiglaid, koole, lastaedu. Kuid küsimus on, et kas tõenduslikus mõttes on oluline tõendada seda, et see tahtus oligi just neid objekte pommitada või räägitakse, et loll moon ise kukkus sinna, et tegelikult oli hoopiski tahtlus pommitada neid sõjalisi objekte.
tegelikult see on mõlemat pidi. Kui sa kasutad moona, mille puhul sa ei ole kindel, kuhu see kukub, siis tegelikult sa seda moona kasutada ei tohi. Ja paratamatult sa pead võtma ka vastutuse selle eest, mis see moon kaasa toob. Ma võib-olla natuke laiendaksin seda vastust selles mõttes, et omajagu sõltub ka sellest, eks ole, kus sa mingisugust moona kasutad, eks ole. Noh, siin on palju räägitud sellest, et Venemaa kasutab kobarmoona. Ehk see on niisugune ala relv, kus suures lihtsustatud öeldes on üks suur konteiner, mis lastakse kuhugi. See konteiner avaneb, sealt võib tulla välja 500-600 väikest pommikest. Ja ta võib ära katta kuskil kuni 5 jalgpalliväljakut. Eks ole? No vaat, kui sa sellist relva kasutad kuskil asustelud alal, selleks, et tabada mõnda tanki, siis on see ilmselgelt ebaproportsionaalne keelatud relv selles kontekstis. Noh, näide on see, et kui ma ise käisin Harkivis neid lahinguid vaatamas ja need tagajärgi vaatamas, siis sa näedki seda, et terved alad on lihtsalt puruks pommitatud selle sama relvaga. Ta on täiesti mõtetu relv selles kontekstis. Aga kui me kasutame seda kobarmoona kuskil avatud alal vastase liikuvate kolonnide vastu, siis see on tegelikult täiesti okei. Sest et kaasnevad kahjud siviilelanikkonnale, siviilobjektidele ei teki. Nii et me peame konkreetset relva selle kasutamist hindama konkreetses kontekstis. Ja selles mõttes see on väga hea küsimus, et kui sa tead, et see relv on ebatäpne, see läheb huupi kuhugi, siis sa vastutad selle tagajärgede eest. Ma küsiks ka ühe küsimus ise, et mida pole veel menetlenud selles paneelis on siis küsimus sõjavangidest. Et, milline kaitse on siis see, mida sõjavangidele peab tagama ja teine ka see, et mis siis see mäng on nende Azovstali kaitsjatega ja teiste, kus öeldakse, et nad ei ole sõjavangid, vaid hoopis mingisugused muud terroristid või asjad? Ma siis võtan enda peale. Shoot. Kes on sõjavang üldse? Võib-olla alustuseks see vastus. Ei ole nii, et iga inimene, kes sõjas vastase kätte langeb, on kohe sõjavang. Sõjavang on väga spetsiifiline nähtus. Sõjavangideks on vastase kätte langenud kombatandid, sõdurid. Eks ole? Nii et kui Venemaa relvajõudude liige langeb Ukraina relvajõudude kätte, võt sellest inimesest saab sõjavang. Nüüd sõjavangi puhul on mõte selles, et ta on julgeoleku oht. Ja me peame sõjavangi kinni selleks, et üks inimene vähem meie vastu sõdimas lahinguväljal. Sõjavangi staatus ei ole nii-öelda kriminaalne staatus, eks ole. Ta sõdur on teinud oma tööd, tema on sõdinud, see on tema töö, eks ole. Aga me võtame ta nüüd sealt lahinguväljalt ära, et ta ei saaks rohkem meie vastu sõdida. Ja me hoiame teda kinni kuni sõja lõpuni. Ja jah, sõjavangidele on täiesti selline eraldi regulatsioon olemas. Kuulus kolmas Genfi konventsioon, mis täpselt siis paneb paika, kuidas sõjavange tuleb majutada, mis teenused tuleb meile pakkuda ja nii edasi ja nii edasi. See on üsna pikk ja detailne lugu ja ma arvan, et siia meil ei olegi mõtet laskuda. Mis puhutab nüüd Azovstali kaitsjad, siis tegelikult Azovstali kaitsjad, see Azovi pataljon on Ukraina relvajõudude osa, mis tõttu need Azovstali kaitsjad olid kombatandid. Ja Venemaa kätte langedes on nad sõjavangid. Ja nagu ma eespool ütlesin, neid ei tohiks karistada lihtsalt selle eest, et nad sõdisid seal Azovstali tehases. Aga Venemaa vastupidi tahab öelda, et just ainuüksi see Azovstalis sõdimise eest ja ka Azovi pataljoni kuulumise eest võiks need isikud võtta kriminaalvastutusele. No see on äärmiselt küsitav plaan, aga noh, Venemaa vististi on sellega edasi minemas kahjuks.
Ja mis on veel hämmastav, on see, et Venemaa on avalikult üles kutsunud, et need isikud tuleks süüdi mõista ja nad tuleks hukata sellisel nii-öelda embarrassing method hävistaval viisil. Et noh, see on ikkagi midagi sellist, milles riigid on juba aasta kümneid tagasi kokku leppinud, et nii me ei tee. Vaat osade sõjapidamise reeglitega ongi see, et inimkond on öelnud, et me oleme jõudnud oma arenguga kuhugi. Me teatud asju enam ei tee, eks ole, niimoodi. Ja nüüd me näeme kahjuks, et Venemaa on minemas tagasi üks teise maailmasõja aegsete jõhkruste juurde, mis on nagu lihtsalt hämmastav. Nagu. Me kõik nagu mõtlesime, et me enam neid asju ei näe. Aga siin me oleme. Nii et jah, nende asustaali kaitsjate kriminaalkorras vastusele võtmine on väga küsitav. Tõsi, ei saa välistada, et mõni nendes asustaali kaitsjatest on mingisuguse rikkumise toimu pannud. Äkki mõne sõjakuriteo toimu pannud. Jah, sellisel juhul see menetlus on võimalik, aga mitte lihtsalt nii, et kuna sa ei asustaali kaitsja, siis võtame su vastutusele. Siuke pikem lugu. Ma lihtsalt Reneele täienduseks tsiteerin meie enda karistusseadustiku, et meie karistusseadustiku mõttes ei ole ju karistatav ainult sõjavangi ebaseaduslik kohtlemine, vaid on karistatav igasuguse vaenupoole kinnipeetud isiku, sealhulgas sõjavangi ebaseaduslik kohtlemine, et see tema ohtu asetamine, tema abita jätmine, tema ähvardamine, tema ebainimlik kohtlemine ja nii edasi, et isegi see, kui me hüpoteetiliselt räägiksime sellest olukorrast, et need Azovstali võitlejad ei ole käsitletavad siis kombatantidena siis sõjaõiguse mõttes, siis ei ole välistatud see, et Venemaad tuleks ikkagi vastutusele võtta mõne teise kuriteo eest. Ja no, siin on ka seda mängu, mida mõnikord Venemaale meeldib ka mängida, on see, et ajada meid just kui segadus erinevate õiguslike kategooriate kokku miksimisega ja nende nii-öelda ühte potti panemisega, et lootas, et siis ka meil mingisugune rahvusvaheline ühtsus selles küsimuses hakkab, ma ei tea, nihkuma või raugema. Ja eks meie see põhiline väljakutse ongi siis sellistes tõesti mustvalgetes küsimustes olla ka mustvalgete selliste lahenduste poolt, et õigus on väga selge nendes küsimustes. Lihtsalt siin üldiseks kommentaariks, nagu, et kogu ütleme selle konflikti mõtestamisel, mis ma olen pannud tähele, lihtsalt ongi nii akadeemilistes ringkondades kui ka muidu, siis ütleme niimoodi, et nii Eesti kui ütleme üldse siis sellise Ida-Euroopa riikide tegelikult kompetents, juristide, rahvusvahelise õiguse juristide kompetents siin kohal selleks, et ära tabada neid Venema teatud mustreid, argumentatsiooni mustreid, on väga väärtuslik, sest ütleme osalt, et noh, ongi, kui rääkite teiste piirkondadega, eks iga piirkonna spetsialistid keskenduvad ikkagi sellele, mis on nende jaoks eksistentsiaalne oht, mis on nende jaoks eksistentsiaalse olulised teemad, on ju samamoodi ka rahvusvahelises õiguses. Et selle koha pealt on ilmselgelt meie siis piirkonna rahvusvahelise õiguse nagu kompetentsil väga oluline koht täita. Küsimusi veel? Tundub, et oleme väga edukad olnud. Aga palju tööd on veel ees. Aga ma viskan nüüd kõigile ühe ja sama küsimuse, mis ongi tegelikult selle ju paneeli nii-öelda läbiv motiiv. Et kuidas me siis jõuame õigluseni ja kuidas me jõuame õigluseni ka Ukrainas teie parima isikliku teadmise kohaselt? Taavi, alustame silma. Aitäh, et ma arvan, et me jõuame õigluseni läbi rahvusvahelise koostöö, et läbi rahvusvahelise konsensuse selle osas, et Ukrainas on toime pandud sõjakuritegusid läbi selle, et me jõuame ka rahvusvaheliste kokkulepeteni selles, et nende sõjakuritegudest tuleb vastutusele võtta need inimesed, kes neid toime pannud on ja läbi valmiduse siis sellised tegusid uurida, menetleda ja ühel päeval kohtu ette viia. Ja ma oleksin enam sama vastus on, et sa võtsid ära. Aga suur osas, jah, ma lihtsalt lisan siia võib-olla nagu seda, et lisaks sellele koostööle ja sellele panusele, mis riigid annavad, et siis ka tegelikult selle sama selguse loomisele ja selle sõnumi nagu levitamisele ütleme, et
ma astun sammu tagasi aega, kui ma olin veel küberkaitsekeskuses, et kogu see, mida küberruum võimaldab ja tegelikult informatsioonilevik võimaldab, et see teadmuse jagamine, selged sõnumid selle koha pealt, et ei oleks võimalik tervet maailma, Euroopat, kas või Eesti ühiskonda, ükskõik mis piirkonna inimesi tegelikult lihtsate valede või keerukate kontseptsioonidega lihtsalt segadusse ajada. Et ma usun, et võiksime seda ka meeles pidada ja ma arvan, et Rene on siin kohal teinud väga head tööd, kui keegi tahab vaadata, sest tema Facebooki postitused on väga informatiivsed. Tegelikult see küsimus on keeruline ja ega sellele mingisugust head vastust ei ole, aga tööd on palju. Kindlasti tuleb kõik need rikkumised fikseerida. Keda huvitab, siis minge Ukraina prokuratuuri kodulehele. Nad igapäevaselt avaldavad numbrid, kui palju juhtumeid nad on avastanud või kui palju menetlusi on algatatud. Ma nüüd ei ole nädalaega seda vaadanud, aga viimane kord oli 25 000 sõjakuritegu või juhtumit on juba menetluses. Nendele muuses lisanduvad kuskil vist 9 000 juhtumit, kus kohas Ukraina omad inimesed on läinud koostööle Venemaa relvajõududega. Ehk siis, et nii-öelda kuriteod riigi julgoleku vastu. Ja korra tagasi põrgatada siis Liinale, et Venemaa on kaval, Venemaa on osav, Venemaa tunneb rahvusvahelist õigust ja ta püüab ka rahvusvahelist õigust kasutada enda tegevuse õigustamiseks. Ma olen ikka öelnud, et Venemaal on selline skisofreediline suhe rahvusvahelise õigusega. Et ühelt poolt ta rikub rahvusvahelist õigust ja teiselt poolt ta kasutab seda enda õigustamiseks. Ja need samad sõnumid on tegelikult väga olulised, et me peame kogu maailmale ikkagi selges tegema, mis toimub. Me ei tohi kahjuks eeldada siin Eestis, et kõik saavad aru maailmas, mis toimub. Et on väga palju riike, võib-olla isegi öelda regioone, kus kohas Venema sõnumid on leidnud soodsat vastukaja. Ja ma olen ise ka erinevatel üritustel Eestis välismaal kokku puutunud inimestega, kes ütlevad, et kõik need asjad, mida me siin meedias näeme Ukrainas, kõik see häving, see on lavastus. Ja vähemalt seni ma olen suutnud neid sellega nagu vaikima panna. Ma olen öelnud, et ma olen ise ju käinud Butšas, Irpinis, Harkivis, Tšernihivis ja kõike seda hävingut oma silmaga näinud suht vahetult pärast seda, kui need valad Venemaa käest vabastati, et no, see on tõsi. Aga on piisavalt palju inimesi, huvigruppe, isegi riiki, kes kõike seda ei usu. Nii et meil on ees praegu aktiivne roll ja meil on kindlasti ees aastate, mitte aastakümnete pikkune menetlemise roll, sest et need 25 000 pluss juhtumid siin on mitmele põlgkonnale vist tööd, pluss rahvusvaheline kriminaalkohus. Lihtsalt lõppu veel ühe mõtte ütleks, et kui me alustasime sellest, et see on midagi, millest me igapäev kuuleme, pidevalt näeme ja vahepeal tundub, et see on juba lihtsalt halli argipäev taustal, siis tegelikult sellega seoses, et kuidas ma õiglusen juhuma on ka see, et me ei tohi ära väsida. Ei tohi riigid ära väsida, ei tohi me ise nagu ära väsida ja lõpida sellega, et kuskil taustal toimub. Sest et noh, tegelikult see taustal ei ole eriti kaugel. See on üsna lähedal, et me rahvusvahelise kogukonnana, siinse kogukonnana, me ei tohi sellest ära väsida. Me rääkime sellest sellena, mis ta on. Ma arvan, et see ära väsimise motiiv on õige osundus selles võtmes, et nii nagu me kõik olime siinses kandis regioonis kõrgendatud sellises pingeseisundis alates 24. veebruaris, kui mitte juba enne, siis on tunda, et keeruline on ka rahvusvaheliselt ja miks mitte ka siin juba Euroopa regioonis hoida seda kõike üleval, et see ikkagi toimub, seda viiakse läbi ja see on oluline, me ei tohi ära väsida, et ja see ongi tõenäoliselt meie kõige suurem panus Ukrainale, mida me saame anda, et just nende teemasid üleval hoida ja lõppkokkuvõttes ka, et kuidas üldse jõuda õigluseni, et see kriminaalõigus ja karistusõigus on vaid üks aspekt kõigest sellest. Ega laiemalt, kui vaadata ühiskondlikult, siis me räägime tõesti kuskil 2-3 põlvkonnast, kes ka Ukrainas nüüd peavad tõesti õppima elama sellega, mida nad on kogenud ja see ei saa olema lihtne.
meil endil on sama kogemus olnud nii okupatsiooni ajast ja ka seal läbi viidud kuritegudest ja olgem ausad, ega siiamaani me ikkagi mingis võtmes nendega ju tegeleme, kas või isegi igapäevaselt, kui võib-olla mitte sellises intensiivsuses nagu kunagi. Ma lõpetaks ütlengi seda, et kogu see karistamatuse temaatika on fookuses ka välispoliitikas ja välisministeeriumis juba selle sõja algusest, aga on näha, et see saab olema meie põhiline jõupingutus ühiselt koos Ukraina ja teiste lähimate liitlastega. Ja nagu öeldud, siis tööd siin jätkub, tööd jätkub meile kõigile siin paneelis, aga ära me ei väsi, sest see on see vähi, mis me teha saame ja teha üldsegi anname selles nii-öelda ühises võitluses. Et ma tänan teid kuulamast, kaasa mõtlemast, loodan, et teil on natuke ka parem taju, et mis on siis need sõjakuriteod ja kogu see temaatika ning loodetavasti päike hakkab varsti natukene vähem meid praadima. Aitäh!